eman hope kuri ase. Aji ekdam bhal time ekta yate Inja Bilim bishi manu para jana. Hi, say hi, hi kobi. Hi, peace dikhabi to. See, kiman smart hoi jai ase. Isor la morom para aro apni khan la morom para aji ekdam bhal jaga te pongja toh etu ase koina first etu janai di ase. Injabini toh bimar hoi thaka time te, enia dukh pa time te toh tai la naam toh Injabini thakise. Etia olop bhal hoi kena birai kena kotha bi kuribo pari ase. Tai la naam slight change kurise, bishi bhal para. Like Injabini Vlogs koina naam ekta change hoise de koina first etu janai di ase. Etia toh bishi manu para koi thake, etu bacha toh kini ase, buji jaile bi, aya, tai toh morom bi lage o, etu Saimi Vlog laga channel te dikhi thaka toh ekdam moikhan bi mon bikhai ase de. Moikhan bi enia madad kurise de koa manu alag alag jaga te enia log pai thakise. So, ajikali media world ase, etu karne tai la naam de koina channel ekta khola dikhi kena sob manu khushi pai ase. Etu karne moi la family members khan kiman ase, apni khan bi Injabini la life aro tai laga etu brother ase, apni khan bi jani ase. Hi brother, hi. Say hi na. Naam toh Emmanuel ase na. Tai toh bishi bhal manu ekta ase. Apni khan para Saimi Vlog la channel te bi dikhi thake. Tai toh olop stable nathaki na, hath theng khan enia dukh te ase hoile bi tai kam khan sob kuribo pare. Enia thaka manu ase, aro school te bi tai jabo pare, lesson bi likhibo pare na. So, tai jun toh etia toh star hoi jabole ase na. Etia toh YouTube te ahibo, media te, aro apni bhal para kotha kuribo de. Etia video loa sat sat Injabini bohai dibo na. Enia kurina, "Hello guys, good morning" na. Kinika ase na. Etia moi jun practice kuribo de. Apni olop koi sabo de. "Hello guys," kobo de. "Hello guys." Hello guys. Kinika ase? Kinika ase? Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Sob manu bhal ase hope kuri ase. Aji toh? Aji toh? Injabini moi jun. Injabini moi jun. Ekdam interesting. Ekdam interesting. Video ekta. Video ekta. Pongjai dibole. Pongjai dibole. Eneka ahi ase. Eneka ahi ase. Salam pathai di ase de. Salam pathai di ase de. Chalo, let us enjoy. Let us enjoy. The show. The show. Eneka la type te na. Eneka la type te kotha kuribo de. Khushi khushi kotha kuribo, eneka kurina jaga te Injabini ke piche kurina duijun ki kam kurile bi, kitchen khilile bi na, etu khan video khan toh upload kuri thakibo na. Aro moi khan alag alag jaga te thaka manu khan support kuribo na. Acha, tai la ama logot olop kotha kuribo. Ajikali toh tai kini ase? Tai dikha hisab te toh olop restless type te hi ena dikhi ase. Sabi, yate sabi, Injabi. Tate sabi toh. Bishi restless ase tai. Etia toh Isor morom bhal toh hoi ase, hoile bi tai koa nishina, puila nishina nohoa karne na, bishi diktar. Ifle ifle bi lui jabole bi bishi diktar ase. Pola poli bishi thake na? Hoi. Aro kha loa khan toh thik khai ase na, kine ase? Kha loa khan toh hoi, etia toh thik bhale khai ase. Aro khuma time te toh bhal para khumai do na, ena restless toh nathake. Hoi, hoi, khuma time te toh bhal para khumai de. Acha. Injabini, kotha kuribi. Hello. Kile restless bohi ase? Yate hello kobi. Hello kobi. Dada Seme bi tare sai ase to. Amusi bi sai ase. Hello kobi. Sabi, yate sabi camera te. Sabi to. Hello kobi. Hello. Iman sundor dekhe, iman sundor. Hello guys, kobi na to. Hello guys, kobi. Aro etu chutu wala naam to? Lauren Bini ase. Oh, Lauren Bini. Hoi. Kinika ase? Bhal ase? Acha, class kiman ase? Class B? Kuntu school te puri ase? Ha? Rectona? Vedrona. Vedrona. Acha, bishi bhal de. Tai la siblings khan etu ase koina janai di ase. Aro like apni ki kuri thake school te naja time te? Kam kuribole bishi pare koina hunise, jharu khan bi apni maribo pare. Aro dikchi khan chulabo pare? Napare na? Aro kitab toh kinika likhi ase apni? Oh, duita hat para he likhi ase na? Bishi khushi pai ase de video khan te dikhi na na. So guys, aji yate pongja toh ki ase koile toh, like, bishi din bhabna kuri thakishe, moikhan bi jaga alag alag thakina, aya, Injabini bi kina thakina thakibo koina. Contact kurina toh bhal ase koina khobor toh pai hoile bi dikhibole napare. Etu karne aji toh taikhan bi dikhibo. At the same time, apni khan de channel ekta enika upgrade kurishe de, tai laga, tai jun, tai la dada, tai jun naam de koina, Injabini naam toh sob manu janibo karne enika thalishe. Hoile bi apni khan bi alag alag jaga thakile bi, mane apni khan madad kuri thaka, apni khan para bachai dia, etu bacha ekta, moikhan sob la bacha ekta ase, ekdam bhal tai ena hoi ja toh, tai khan la life bi another world te, like, media world te tai jun bi bhal para enjoy kurina updates di thakibo, moikhan bi khushi pabo aro blessing pabo koina hope kuri ase. Please, bro, this is my humble request, like, Moi etu description te takhan la channel la link tu moi thali di ase. Like, subscribe, share kuri kena modot kuri dibi. Moikhan jai jai din dibi modot kuri di kena. Even tai la life aji bishi sundor hoi kena, bhal khushi pai na, kotha mani kena, si smile kuri ase. Etu jaga te pongjai dise. Etia bi media world te tai la dada tai jun tu etu line te bishi enjoy kurina, tahan karne bi ekta stepping ekta bonai dibole tu moikhan la hat te ase koina moi humble request kura etu janai di ase. Apni eku kobole ase nai didi? Log pa nam de. Na gana bi ekta kuri dibo. Moi bishi thanks janai di ase apni ke bi. Apni iman khushi para aina Nzambi ke log kuribole aro Emmanuel ke log kuribole aha bishi thanks janai di ase aro koa nishina Nzambi bimar hoa time te apni Vizo K Vlogs, Semi Vlog, Naga Motor Vlogs aro yate Naga YouTuber khan kiman ase, sob Nzambi la condition tu sai na ena help kurishe, financially te, physically aro prarthana khan te bi help kura tu moi bishi thanks janai di ase apni khan ke bi, aro bishi khushi apni yate aha tu moi bi bishi thanks janai kuri dibo aro tai la channel apni khan, tai la viewers khan kiman ase aro Nzambi la viewers khan kiman ase, tai la channel te bi subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share kuri dibi de koina etu bi janai di ase aro kiman jon sai ase, thank you be, thank you so much. Nzambi ke bi apni khan iman bhal para tai la channel sai di kena apni khan like kuri di ase, share kuri di ase, etu karne bi moi bishi thanks janai di ase. So manu ekjon ekjon prarthana te yad kuri dibo koina etu janai di ase. Thank you so much. Bishi bhal para koi dise. Aro like guys, repeat kuri di ase, support kuribole napahoribi. Ahibole din te bishi bhal bhal video. Tai jun la life, tai la dada, tai jun la life tu kinika survive hoi ase, tahan ki kuribo pari ase. Aro tai tu condition olop olop bhal hoi jai ase na, olop olop bia hoi jai ase. Tahan kinika enjoy kuri ase, etu sob tu update se ahibo. Moikhan aji bi ekdam serious discussion. Enia type te video banabo de, enia kuribo de, etu la heavy discussion thakise. To apni khan opor te etu pongjai di tu bishi enjoy ekta hobo koina etu janai di ase. I hope you guys enjoy the show. Anyway, manu apni eku kotha kuribole ase nai? Etu la bhabna eni khushi khushi ekta kuri de aji. Koi, koi. Olop hangsi na kobo koile kobi kono. Jabi na hangsi ase. Thanks di ase na, etu khan kobi to. Thanks di ase. Sa manu khan sob te. Sa manu khan sob te. Thanks di ase. Thanks di ase. Nzabini Moijun. Nzabini Moijun. Show. Show. Non stop aibo etia to. Non stop aibo. Etu la show pra. Etu show pra. Sob manu khushi pai dibole try kuribo. Etu sob manu khushi pai dibole try kuribo. Please pra. Please pra. Support kuribole napahoribi. Support kuribole napahoribi. Jai ja time te. Jai ja time te. Kiman support kuri dise. Kiman support kuri dise. Khushi pa bi janai di ase. Khushi pa bi janai di ase. Thank you so much. Thank you so much. May God bless you all. May God bless you. Guys, to next video ke log kuribo. Aji tu takhan laga channel shout out ekta nisna aro updates, takhan la updates ekta dibo. Etu bishi moi bi important bhabna kurise. Ahibole din te bi time time te collaborate kuribo. Aro YouTubers khan, alag alag YouTubers khan, mane moi la family members khan, alag alag jaga te video khan, tai khan la video loi kena shout out kuri dise koile, etu bi bishi important ekta ase. YouTube channel karne shout out to bishi moikhan jani ase, etu bi stepping stone ekta ase. Ami khan bi ahi kena tai khan la updates lobo pare de koina request kura bi etu janai di ase. I hope you guys enjoy the show. May God bless you all and see you in next video. Bye. Say bye, Nzabini. Bye. Bye, kobi. Chalo.